ini. Iya, Bang. Emang burung dara yang menclok di balok. Yang lain nongkrong makan di topi. Nongkrong pasar, baru nyampe. Oh, pasar baru nyampe. Iya. Oh, namu kemarin. Iya. Nah, sembarangan di wilayah saya enak aja begitu lah. Sembarangan. Kasih masuk dulu. Ambil kali bikin perahu apa yang kami. Ada maksud apa ya datang kemari kalau saya mau tahu? Oh, kami mau tahu maksud tujuannya Pak kami datang sini. Iya. Ang jalan-jalan ke pasar baru. Beli kemana saya ikutin? Hah? Apa di sini acaranya Pak Wali Kota di Kelurahan Kembangan Selatan? Kami Kagak salah, kagak salah memang benar. Kagak saya. Nggak sembarangan. Saya, Pak. Tenang, Pak. Ada syaratnya. Apa syaratnya? Pukul. Hah? Bapak Us, Pak Wali Kota punya tukang pukul jatuh itu boleh masuk. Oh, dari punya tukang pukul. Iya. Saya juga punya. Iya. Mana yang mau lihat? Oh, gua kayak kalau Iya. gitu. Turun dulu, Tok. Tok, udah lihat. Kalau dia jatuh boleh masuk. Enak aja. Hei bang, ya bang, kenapa bang? Ini lu pulang bang. Dia mau ngalangin gua. Iya. Gua gak pulang. Gua kata pulang pulang. Gua mau nganterin. Gua gua masuk. Gua kata pulang pulang. Gua gak pulang. Oh lu jadi nggak mau Gua pulang? nggak mau pulang. Gua Bayar kalau begitu gua pulang. Ya, Bang. Oh, Eh bang, Apa? Punya kawan orang Kemanggisan. Orang tua kita anggap sepuh. Maksudnya? Lu anak masih ingusan, mending lu pulang daripada gua gebukin pakai sapu. Pulang. Ini gua udah tiga. Bocah. Pulang, pulang. Ya buset. Bang. Usaha kantor di kantor, pukul kantor saya kami, laksana ayam berdiago, penonton tepuk tangan biar kami. Begitu. Ya bang, gua bilangin sama lu bang. Beli peci warnanya hitam, dipakai buat hajatan. Ini orang kelurahan kagak demen lihat orang berantem. Dengan kita jalan di tali bersama. Jadi maksud lu, Kita damai. damai? Iya. Ya jadi. Gua bohongin. Jangan jangan. RT ngomong. Bohongin kagak dibikin KTP. Bohongan lo, Buset, gua dibohongin. bohongan. Mana lu? Bye, Bang. Waduh. Bagus, bagus, bagus. Adanya. Masih ada. Lawan Bang Muiz. Eh bang, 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 banyak sini nih, Kemanggisan banyak Betawinya. Lu baju merah siapa yang namanya? Begat dikit, gua katain lu lagi. Buset. Dipakein aja gua siapa? Gua bawa baru BA. Wah, Eh, Bang. Hah? Nama gua Umar Ali bin Ali Topan. Kenapa? Terkenal di Kemanggisan dan balik tampan. Lu kalau ngomong sama gua kuliah sopan, kalau gua bungkus pakai kapan? Buset, bungkus-bungkus lagi kayak lontong. Gua tak rame-rame. Ya. Ya. Kalau lu berani, gua juga berani. Oh, bagaimana? Persyaratan cukup. Udah cukup. Tanpa temen ikan baru di dalam gol. Persyaratan supaya lu udah cukupin, silakan pakai orang masuk. Mau, mau pergi kafe jangan yang kecil. Hah? Mangga bulan jangan tutup. Coba semua kan ini. Bang Harun mau masuk. Pak Wali Kota disuruh bikin. Bang Lim, Bang Lim.